Ӕвзаджы фидӕн ӕмӕ фидауц фӕсивӕд сты. Мах та хъӕздыг стӕм курдиатджын фӕсивӕдӕй. Эфиры фыццаг хатт телепроект Дзырд ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Санахъоты Аннӕ. Уӕ изӕр хорз! Проект Дзырды сӕйраг нысаниуӕг у ног курдиӕттӕ раргом кӕнын, мадӕлон ӕвзагмӕ фылдӕр хъусдард раздахын, ирон дзырды рӕсугъддзинад ӕмӕ ад фӕсивӕдӕн бауарзын кӕнын. Ныр та нӕ проекты тыххӕй. Афӕдзы сӕйраг проект Дзырды хайадисджытӕ сты 36-ӕй. Уыдон ӕртӕ мӕй ӕмӕ ӕрдӕг поэзи ӕмӕ прозӕйы къабазы ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Финал уыдзӕн фынддӕсӕм майы комкоммӕ эфиры. Фынддӕсӕм майы мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбоны хорзӕхджын ӕрцӕудзысты уӕлахиздзаутӕ. Уырдӕм нырма бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Уӕдмӕ уал ӕрвылкъуыри дӕр ӕмбӕлдзыстӕм мӕнӕ ацы студийы. Нӕ разы сты жюрийы бынӕттӕ, фӕлӕ нырма сты афтид. Цымӕ сыл чи ӕрбаддзӕн, кӕмӕ ӕрхаудзӕн уыцы цытджын хъуыддаг? Уый зӕгъын уын мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг дӕр нырма нӕ зонын. Ног къуыри уыдон сӕ бынӕттӕ бацахсдзысты ӕмӕ сӕ уӕд иуылдӕр базондзыстӕм. Абон у ахсджиаг бон. Хайадисджытӕ дих цӕуынц дыууӕ командӕйыл. Къордты сӕргълӕуджытӕ сты Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Стыр бӕрндзинад сыл ис, зӕгъӕн ис ӕмӕ уыдонӕй кӕнгӕ у нӕ проекты хъысмӕт. Сӕ иуӕй иннӕ ӕвзыгъддӕр. Ныридӕгӕн кӕрӕдзимӕ тызмӕг кост кӕнынц, цӕй фенӕм, сӕ ерыс куыд ацӕудзӕн. Фӕлӕ уал ныр хайадисджытӕ сӕ хӕлттӕ сисӕт ӕмӕ базонӕм, чи кӕй къордмӕ бахаудзӕн, уый. Ӕвӕццӕгӕн, хайадисджытӕй къаддӕр нӕ тыхсынц къордты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Алкӕй дӕр хъӕуы курдиатджын хайадисӕг, уӕдӕ куыд? Цӕй уӕдӕ райдайӕм. Проекты организатортӕ мӕ разы ӕрӕвӕрдтой хӕлттӕ. Хайадисджытӕ сымах рахизут ӕмӕ хӕлттӕй сын райдайӕм. Хуыбылты Аннӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзау Цъинагары астӕуккаг скъолайӕ. Цӕй, куыд уон, нӕ ды ме мном дӕ ӕмӕ кӕй къордмӕ бахаудтӕ? Мамиты Гри. Тынг хорз мӕн ацы фарсы слӕу. Дарддӕр Дриаты Милена, Ленингоры астӕуккаг скъола. Афтӕ озмӕнт. Кӕй къордмӕ бахаудтӕ? Мамиты Гри. Уӕдӕ ды дӕр цы фӕрсыдла? Фӕстӕмӕ цӕмӕ ныппӕрстай хӕцыл? Хӕцыл фӕстӕмӕ ма ныппар. Дарддӕр Гӕриаты Георги, уый дӕр Ленингоры астӕуккаг скъола. Osman дӕ нӕ фӕнды? Кӕмӕ бахаудтӕ? Мамиты Гри. Уӕдӕ ды дӕр уыцы фарсы слӕу. Уалыты Аслан Дменисӕй. Заманы лӕппутӕ худиаг нӕ уай кӕй къордмӕ бахауа. Джиоты Оксана. Уӕдӕ мын ацы фарсы слӕу. Лицей дӕр амысты Засеты Аслан. Дӕ халы чи схауд? Мамиты Гри. Мын ацы фарсы слӕу. Баценты Анастасия, уый дӕр лицейӕ. Джиоты Оксана. Мӕнӕ ацы фарсы слӕу. Уанеты Валерия лицейӕ. Мамиты Гри. Ацы фарсы слав. Цы хорз у лицей уыйбӕрц кӕй сты. Къӕбулты Виктория, уый дӕр та лицейӕ. Джиоты Оксана. Мӕнӕ цы фарсы слав. Мелкоты Алана, лицейӕ. Мамиты Гри. Ацы фарсы слав. Кӕсут ма лицейы цы активон сты. Гуыбеты Сослан дӕр та лицейӕ у. Мамиты Гри. Ацы фарсы слав. Болататы Дина лицейӕ. Джиоты Оксана. Цы фарсы слав. Цыхуырбаты Милана, Дзауы скъола-интернатӕй. Дзау Ирыстоны зӕрдӕ кӕсут, куыд хорз чызг нӕм ӕрцыдис. Джиоты Оксана. Ацы фарсы слав. Цыхуырбаты Дана. Данайы хорз хъуыды кӕнын. Дыууӕ азы размӕ проект Алло Махагурӕм амонӕгӕй иумӕ уыдыстӕм, систӕ хал. Дана у Дзауы скъолайӕ, Дзауы астӕуккаг скъолайӕ. Чи дӕм схаудта? Джиоты Оксана. Ацы фарсы слӕу. Цыхуырбаты Аделина, уый дӕр Дзауы астӕуккаг скъолайӕ. Мамиты Гри. Ацы фарсы слӕу. Дарддӕр нӕ горӕты дӕсӕм астӕуккаг скъола Уӕддӕрты Давид. Кӕмӕ схаудта дӕ хал? Джиоты Оксана. Ацырдӕм ахиз. Нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъола Дзуццаты Тимур. Тимуры уӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр хорз хъуыды кӕны. Проект Зарӕг-ы уӕлахиздзаутӕй сӕ иу, систа хал. Мамиты Гри. Тынг хорз. Кокойты Денис, уый дӕр иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзау. Джиоты Оксана. Ацырдӕм ахиз. Нӕ горӕты скъола-интернатӕй Битеты Джессика. Кӕмӕ схаудта хал? Джиоты Оксана. Цыхуырсыслав. Цыхуырбаты Олеся, уый дӕр скъола-интернатӕй. Мамиты Гри. Ныр та ӕхсӕзӕм скъолайы рад у Габаты Джессика. Джиоты Оксана. Ацы фарсыслав. Нӕй, нӕй, фӕстӕмӕ йӕ уӕнгхор. Тедеты Тамара, уый дӕр ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Не фарс? Мамиты Гри. Оце фарсыслав. Челехсаты Азӕмӕт. Кӕмӕ Мамиты бахаудтӕ? Гри. Ацфарста. Уалыты Лига. Лигайы дӕр ӕвӕццӕгӕн хорз хъуыды кӕндзыстут, уый дӕр проект Алло мах агурӕм амонӕджы хайад иста, систа хал Лига. Джиоты Оксана. Уыцы фарст Максим. Бесаты Мария, ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Кӕмӕ дӕ? Джиоты Оксана. Ацы фарсыстӕ. Ныр та ӕрхӕццӕ стӕм нӕ горӕты дыууадӕсӕм астӕуккаг скъоламӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ацы скъола фӕдӕн. Деметы Альбина. Систа хал. Кӕмӕ дӕ? Мамиты Гри. Ацы фарсы слӕу. Къӕбысты Арсен. Кӕй къорд? Ацы фарсы слӕу. Къӕбулты Кристина. Кристина дӕр хайад иста телепроект Зарӕджы. Систа хал Кристина. Кӕй къорды дӕ? Мамиты Гри. Тынг хорз. Гуыцмӕзты Родион. Кӕй къорды дӕ? Мамиты Гри. Ацы фарсы слӕу. Дзукъаты Зӕринӕ, дыууадӕсӕм скъолайӕ. Кӕй къорды дӕ, Зӕринӕ? Мамиты Гри. Ацы фарсы слӕу. Дзукъаты Дина, дыууадӕсӕм скъолайӕ. Мамиты Гри. Слӕууыцы фарс. Томайты Аринӕ. Кӕй къорды дӕ? Джиоты Оксана. Уыцы фарсмӕ цу. Ӕмӕ фарастӕм скъолайӕ Чилӕхсаты Тамара. Кӕй къорды дӕ? Оксана. Ацы фарсы слӕу. Гӕбӕраты Хох. Кӕй къорды дӕ? Мамиты Гри. Ацы фарсы слӕу. Гӕбӕраты Милана. Джиоты Оксана. Гӕбӕраты Владислав. Джиоты Оксана. Уыцырдӕм ацу. Санахъоты Алинӕ. Мама дзы иу хал баззадис, уый у дӕу. Кӕй къорды дӕ? Джиоты Оксана. Тынг хорз. Ныртӕккӕ командӕты сӕргълӕуджытӕ зонгӕ кӕнынц сӕ къордтимӕ. Уе изӕртӕ хорз иуылдӕр. Оксана дысимӕ лӕууыс? Оксана дӕр омзӕгъд кӕнӕм. Ам слӕууын. Куыд слӕууын? Мӕн астӕуӕй слӕууын. Офтӕ ӕддигӕн. Бузныг, Анна, кӕй нӕм фӕзырдтай, бузныг сымахӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн. Мах ныфс ис ӕмӕ кастингмӕ шы ӕмзӕвгӕтӕ ӕрбахастой ӕмӕ сӕ куыд зыдтой, уыдонӕй ноджы хуыздӕр кӕй уыдысты. Цалынмӕ проект цӕуы, проекты рӕстӕджы сӕтты сӕ кӕнджыстӕм Оксана. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ, мӕнмӕ тынгдӕр сывӕллӕттӕй. Дӕумӕ куыд кӕсы? Финалы бӕрӕг Джингри. У, фӕлӕ ӕз ныртӕккӕ дӕр ӕй уынын, мӕ афтӕ у. Нӕ финалӕй дӕр, эй, ма нӕ финал сӕмӕ хъӕуы Оксана. Афтӕ нӕ у? Ой, низ бахордтай. Афтӕ нӕ у? О, смах та афтӕ лӕут. Мах скромный адӕм стӕм. Сценӕйы скромон нӕ хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайджыстӕм. Нӕ, исчи ма уын иу ӕмзӕвгӕ исчи исты бафӕрсӕд, бакӕсӕд, ражурӕд. Ха? Кӕй фӕнды? Скодтат. Ӕз афтӕ дӕн, ауарзын хъуамӕ виппадгӕн зӕгъат ӕз. Чи зоны, Оксанайы командӕ исчи ражура. Мӕнӕ алцӕм бакӕсӕм, ус ражурдзысты. Кӕсыс исты ӕмзӕвгӕ? Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ, мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразын. Нишен уппындӕр схӕццӕдӕуи мур дӕр нӕу, интонацил хъауджын бакусын нӕ. Чи ма? Цӕмӕй уӕ фенон куыддӕр. Рохиз размӕ. Мӕ ирд стъалы, ды чындздзонау абон райдзаст. О, мӕ хурбӕстӕ, мӕ Ир! Хур мӕ сӕрмӕ ирдӕй ракаст, хорау рафтыдта ӕфсир. Зӕрдӕ хъазы, цины малы. О, куыд хорз дӕ, куыд мӕ зӕгъ, ды мӕнӕн, мӕ ирд стъалы, ды мӕнӕн бӕрзӕндты тӕх. Худынц мидбылты нӕ хӕхтӕ, цъӕх быдыртӕй райы цӕст, калынц дидинӕг нӕ рӕгътӕ, цардӕй амондӕй ӕфсӕст. Буц дӕн ӕз дӕ цыд, дӕ кадӕй, хуры цӕстау рухс дӕ ном. Уарзондӕр мын дӕ мӕ мадӕй, ирд у, райдзаст у дӕ сом. Зӕрдӕ хъазы, цины малы, о, куыд хорз дӕ, куыд мӕ зӕгъ. Ды мӕнӕн, мӕ ирд стъалы, ды мӕнӕн, бӕрзӕндты тӕх. Налджис. Тынг дзӕбӕх. Тынг фӕсыди нӕ Федтат ӕй смах-махӕм ис уӕзданӕй Уӕ разырд нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди. Ӕмзӕвгӕ Ӕмӕ нӕ уыди. фӕнды, ӕмӕ уын фенын кӕнӕм саг дӕр куыд хъӕуы кӕсын. Хорз. Возров зарад сӕдӕ взаджы мӕ комы, Хуыцау мын радтӕд минмырон хъӕлӕс, Цӕмӕй дӕттон 100 нуазӕны куывды, Цӕмӕй ныззарон булӕмӕргъы ӕз. Цӕмӕй нӕ хӕхтӕм хорз уазӕг куы рцӕуа, Ӕфсымӕр ын йӕхи взагыл зӕгъон, Цӕмӕй фыдгӕнӕг мах бӕстӕм куы цӕуа, Йӕ ныхмӕ кард йӕхи взагыл цӕгъдон. Фӕлӕ уӕддӕр уӕззау тохмӕ цӕугӕйӕ, Нӕ фыдӕлтӕ цы взагыл хордтой ард, Цы взагыл хъусын Терчы ирд уылӕнтӕм, Кӕй фӕрцы ис нӕ хорз ӕгъдӕуттӕн цард? Цы взагыл кодта хъарджытӕ ныййарӕг, Йӕ дарӕгӕй йӕм сау гӕххӕтт куы рцыд? Цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг? Зӕгъут-ма, уый куыд бамыр уыдзӕн, куыд? Афтӕ уӕздан чызгы ныхмӕ ракодтой чидӕр хӕлгӕнаг лӕппуйы. Уӕздан чызг. О, мӕ хорз, Тимур. Фӕндараст, фервӕзтӕн ӕмӕтӕй, Хуыцау ма цӕмӕй уӕлдом, Мӕсты дын хаудзӕн дзӕнӕтӕй, Уӕлӕуыл баззайдзӕн дӕ ном. Лӕппуйы базӕрондмӕ цардтӕ, Мӕстджынӕй адӕммӕ мӕстӕй, Ӕхсӕв цырагъдарӕй фӕхаттӕ Хӕларӕй, уарзонӕй, рӕстӕй. Дӕ мадау бауарзтай нӕ бӕстӕ, Фӕцыдтӕ мӕгуыртӕн фыййау, Цӕмӕй дын фиддзыстӕм дӕ хӕрзтӕ, Цӕмӕй дын ратдзыстӕм ӕгъдау. Фыдӕй фыртмӕ нӕ уд нӕ зӕрдӕ, Дӕ рухсӕн хъардзыстӕм бӕргӕ, Фӕлӕ та сагъӕссаг нӕ сӕртӕ, Дӕ фӕстӕ чи баззад кӕугӕ. Оксана? Так, уже нын бадаласыди, нӕ? Хорз. Мах ууыл ӕрсабыр стӕм онно. Адӕмӕн сӕ уд ныссау ис, нал ис рухсӕн дзы бынат, нал ис не уӕнгты хъару дӕр, нал ис номӕн уӕз мӕ кад. Ничи никуал ӕрдзурдзӕн, алӕмӕт цӕуӕм, ӕгъдау йӕ тых бынтон куы сафы, ӕргомӕй уӕд ӕвӕтк фӕкафы. Ӕрлӕуут, мауал дзурут мацы, ӕгъдау, фӕхӕстыл ут цӕй цырд. Мӕ бон уӕ митӕм кӕсын нал у, уӕ зӕнд дӕр ӕмбарут чысыл. Мах алкӕй дӕр сыджыт фӕхӕрдзӕн, ӕмӕ нӕ ном ӕрцӕудзӕн рох. Уӕларвы, Хуыцауы раз ӕрлӕудзӕ, ӕмӕ дӕм ратдзӕн уый йӕ фарст. Куы дӕ фӕрса, цы уыд дӕ царды, уӕд ын цы дзуапп ратдзынӕ ды? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕсмон кӕндзӕнис, фӕлӕ дын нал уыдзӕнис бар. Фӕстӕмӕ раздахын дӕ бонтӕ ӕмӕ ысраст кӕн дӕ цард. Тынг хорз, стыр бузныг, стыр бузныг, фӕлӕ ус арф хъуыдытӕ, ус тар хъуыдытӕ, мӕ сӕ сӕй мӕнӕ не мзӕвгӕ, нӕ райзаст ӕмзӕвгӕ, гыццыл усы сау мигътӕ асурӕм. Рауай ма, йӕхи мзӕвгӕ нын бакӕсинис. Мӕнӕ мофтӕролӕу. Ма тӕрсу. Ага. Azorme noizer булӕмӕргъ, Мистоле орвер. Бачигӕн ис бахордта да. Хъӕрӕй. Нӕгӕй. Хъӕрӕй, нӕуӕгӕй. Азормы нойзӕр булӕмӕргъ, Мистоле орвер ховт, ӕмӕ дӕ нохсӕвы зудлӕмӕгъ, Мокӕдӕ зорӕг ывгъоу. Ай та уарзты нысаниуӕг бауарзта. Омӕ ха мах тох кӕнджыстӕм бирӕ, нӕ тох разӕй Оксана. Хорз, мах Фылдӕр дын зӕгъджын ӕз ӕй зонгӕ дӕр кӕнын тохы чи рамбулджын. Ӕз дӕр ӕй зонын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы проект. Куы ӕрбацыдтӕн мӕнӕ ирон ӕвзагыл дзурӕм ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ кӕй кӕнӕм, уый. Проекты хайад исын дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Уый тынг сӕ проекты хайад исын мӕ зӕрдӕмӕ. Ныфс мӕ ис мӕ нӕ ныхмӕлӕуджытӕ дӕр тыхджын разынджысты, цӕмӕй ноджыдӕр нӕ курдиат тынгдӕр райхалӕм. Лига кӕй къордмӕ бахаудта, уымӕй райгонд дӕ? Уе, тынг ӕхсызгон мын уыдис, кӕй бахаудтӕн Джиуты Оксанӕйы къордмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы оцы проект ӕмӕ мӕ ис ныфс ӕмӕ дзы гӕнӕнимӕ рамбулын. Уӕдӕ ӕнтыстджын у. Бузныг. Ацы проект дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы проект. Ӕз райгонд дӕн, Джиоты Оксанамӕ кӕй бахаудтӕн. Ӕмӕ мемӕ чи бахауд Джиоты Оксанайы къордмӕ, уыдонӕн мӕ фӕнды зӕгъын, иуылдӕр финалмӕ куыд ахизой, уый. Уӕдӕ ӕнтыстджын ут. Дӕ райгонд дӕ кӕй къордмӕ бахаудтӕ, уымӕй чи зоны дӕ Григорийы къордмӕ фӕндыд? Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ фӕндыди бахауын Оксанайы къордмӕ. Уый тыххӕй ма куы бахызтӕн фыццагӕй дӕр мӕнӕ фыццаг турмӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы адӕймаг. Ӕмӕ мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныфс тынг ис рамбулдзӕн. Ӕнтыстджын у. Бузныг. Тимур, ныфстӕй цымӕ ацы проекты дӕр уӕлахиздзау суыдзынӕ? Кӕд мӕхи джах равдисон, мӕ судзӕты зӕрдӕмӕ фӕцӕуын, уӕд Ацы проект дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Алкӕцы рдыгӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тынг хорз. Сымах хотӕ стут, нӕ? Ой. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ нӕ быцӕу кӕндзыстут? Цӕмӕн? Нӕ. Уӕдӕ тынг хорз. Ӕмӕ проект дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ой, тынг. Рамбулын дӕ фӕнды? Кӕд хорз у нӕ уый? Уӕдӕ ӕнтыстджын у. Проект куыд цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Дзӕбӕх. Рамбулын дӕ фӕнды? Уый. Уӕдӕ ӕнтыстджын у. Проекты тыххӕй ма нын дыууӕ ныхасы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди оши проект кӕй сарӕзтой, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы мын ӕй куы загътой, уӕд мӕн тынг ӕрфӕндыди райсын хайад. Тынг хорз ӕнтыстджын у. Проекты хайад исын дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ой, сау мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕнды мӕ мӕ тыхтӕ бавзарын ацы проекты дӕр. Уӕдӕ ӕнтыстджын у. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди проект. Мӕ фӕнды цӕмӕй хайад исын. Ныфс дӕ ис мӕ проекты рамбулдзынӕ? Ой. Ӕмӕ сараздзынӕ, цӕмӕй рамбулай? Мӕхӕдӕг ӕргъӕвта фысджын журджан. Уӕдӕ тынг хорз ӕнтыстджын у. Уый размӕ ма исты аргъау ныффыстай? Ой, фыстон иу аргъӕуттӕ. Проект нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы проект ӕмӕ ахӕм проекттӕ рӕзын кӕнынц мӕ ноджы арфдӕр ӕмбарынц сывӕллӕттӕ ирон дзырдад. Ӕмӕ проект йӕхӕдӕг дзырд кӕй хуыйны, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цъус ферох кодтам ӕмӕ тынг нал ӕнкъарӕм дзырдад. Ам цы сывӕллӕттӕ исынц, хайад уыдон сты иуылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ, уыдон сты Ирыстоны сомбон, Ирыстоны сывӕллӕттӕ, ӕвзаг дӕр уыдон хъуамӕ размӕ кӕной, ӕвзагыл дӕр уыдон дзурой. Ӕмӕ мӕ мӕхирдыгӕй дӕр ӕмӕ мӕ мӕ сывӕллӕтты номӕй дӕр бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юляйӕн, уымӕн ӕмӕ тынг хорз проект дӕр, ӕрмӕст ацы проект нӕ, фӕлӕ сӕ кӕцыфӕнды проект дӕр вӕййы цӕвиттойнаг, мидисджын, ахсджиаг ӕмӕ сӕ ноджы уый тыххӕй стыр бузныг. Ӕмӕ сын дарддӕр дӕр уӕд ноджыдӕр ӕнтыстытӕ ӕмӕ мах та архайдзыстӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сын сывӕллӕтты кӕнӕм, разӕнгард кӕнӕм ӕмӕ кусӕм семӕ. Бузныг. Абон мах ӕрбатымбыл стӕм ӕппӕт ирон ахуыргӕнджытӕ, скъолайы ахуыргӕнджытӕ мӕн ацы рӕсугъд проектмӕ. Ацы проекттӕ иуылдӕр сты тынг хорз ӕмӕ стыр ӕхсызгонӕн фӕстаг рӕстӕджы ацы проекттӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр алыгъуызон проекттӕ ӕмӕ уый у нӕ сывӕллӕттӕн стыр хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад ӕвзӕрын кӕнынц ацы проекттӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй уыдон сты нӕ фидӕн ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй не взаг размӕ цӕуа, рӕза, ма фесӕфа ӕмӕ йыл сомбон дзурджытӕ уа. Куыд цӕуы ацы проект уӕ зӕрдӕмӕ? Проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Йӕ хъуыды тынг хорз у. Уый ӕвзаджы рӕзтӕн тынг хорз у, мидисджын у. Ӕмӕ мӕнӕн абон тынг ӕхсызгон уыди ӕппӕт сывӕллӕттӕ хайад кӕй исынц, 36 сывӕллон сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты цалдӕр мӕйы мидӕг. Хуыздӕрты цӕмӕй ракӕнӕм размӕ ӕмӕ проекты чи сорганизаци кодта, уыдонӕн мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды, уымӕн ӕмӕ йыл кусгӕ дӕр бирӕ кодтой, йӕ хъуыды хорз у ӕмӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ хуыздӕрты кӕй рабӕрӕг кӕндзысты. Мӕ ӕз бирӕ хатт фӕтӕрсын, не взаг сӕфы, фӕлӕ ӕппӕт сывӕллӕттӕм кастӕн, мӕ зӕрдӕ барухс и, сӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй уарзынц ӕмӕ размӕ кӕй кӕнынц, уый проект дзырд дӕр тынг хорз хъуыды у, тынг мадӕлон ӕвзаджы рӕзтӕн стыр бузныг сын. Ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн та иууылдӕр ӕнтыстытӕ уӕд. Куыд фӕцыдис проект уӕ зӕрдӕмӕ? Проект тынг хорз фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Хорз уайд мӕ ноджы арӕхӕй-арӕхдӕр кой ахӕм проекттӕ. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагӕн размӕ цӕуид ӕмӕ дидинӕфтауид алхатт дӕр. Раст проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, мӕ мын тынг ӕхсызгон у ирон ӕвзаг размӕ кӕй цӕуы, мӕ йыл фылдӕрӕй кӕй ахуыр кӕнын журын. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ахӕм проекттӕ кӕй уарзынц, уымӕн ӕмӕ уый тынг разӕнгард кӕны ахуырдзауты. Ирнӕм сӕм мӕнӕ куы кӕсын, уӕд уый ппӕтӕй ссыдысты нӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынмӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕз тынг уарзын сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ныфс ирын не взаг ноджы раздӕр, размӕ, размӕ дӕр кӕй сӕвджени ӕмӕ нын уымӕй нӕ тӕссаг нын нӕ уыди ӕмӕ не взаг куы фесӕфа. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ам чидӕриддӕр хайад исы, уыдон иуылдӕр уӕлахиздзаутӕ цы суй. Кӕй ӕрбакодтат проектмӕ? Ӕз ӕрбакодтон мӕ лӕппуйы Дзуццаты Тимур. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ацы проекттӕ кӕй сты, уый. Ӕз хъуыды кӕнын мӕ ирондзинад ис сывӕллӕтты ацы проекты фӕрцы тынг баст сты ирондзинадимӕ. Цы зӕрдиаг ныхас кӕнынц, мӕн рох дӕр фӕкодтой. Иугӕр фыццаг бонӕй кӕрӕдзи афтӕ бамбӕрстой, уӕд сӕ хъуыддаг хорз ацӕудзӕн. Командӕтӕ ӕмбырдгонд фесты, алы командӕйы дӕр ис фӕйнӕ 18 хайадисӕг, фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр абон афтӕ у. Ног къуырийӕ алы командӕйы дӕр хаудзӕн иу хайадисӕг. Аргъ сын кӕндзӕн профессионалон жюри, ӕвӕрдзысты сын фондзӕй дӕсмӕ баллтӕ. Иуыл къаддӕр баллтӕ-иу чи сӕмбырд кӕна, уый-иу ацӕудзӕн проектӕй. Ӕрдӕгфиналы онг проекты алы командӕ дӕр хауынц иугӕйттӕй. Фӕлӕ ӕрдӕгфиналы фӕстӕ проект ныууадздзысты бирӕйӕ. Финалмӕ хизынц ӕрмӕстдӕр ӕнӕхъӕн проект, ома ӕртӕ мӕй ӕмӕ ӕрдӕгмӕ иууыл фылдӕр баллтӕ чи сӕмбырд кӕна, уыдон. Ӕрдӕгфинал куы фӕуа, уӕд баллтӕ иууылдӕр судзынц. Финалмӕ чи ахиза, уыдон ногӕй ӕмбырд кӕнынц баллтӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕвзӕрст цӕудзысты уыдонӕй. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ цымыдисон хъуыддӕгтӕ. Цӕй иу ногдзинад уал уын дзы зӕгъон. Проекты организатортӕн уый бар ис ӕмӕ алы командӕйы тыххӕй дӕр ма сразы уа жюрийы тӕрхоныл ӕртӕ хатты. Проект дзырды организатортӕ сӕ барӕй цы боны спайда кӕной, уыцы бон ничи ахаудзӕн. Сӕ бон у ӕмӕ сӕ барӕй ма спайда кӕной бынтондӕр. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы карз ерыс. Цӕттӕ ут! Ӕртӕ мӕй ӕмӕ ӕрдӕг нӕм тынг цымыдисон уыдзӕн. Абон та уал хӕрзизӕр.